minta yo ampun kaba-kaba curito yo solo didendangkan cuma seketik diletokan nak urang dari salido kapasayu pagi hari pulang menjalang patang-patang cuma seketik dikatakan ko adole namunan sarupo jangan dibawa oleh masuk hati yo tolong na buang ke belakang anak orang dari Singkara ka menuju ke alay tabang ka dalam padi mudo oh nak jangan sampai tabang kalai kini to bilang kaset nang kalimo tadi bujang Zainal bakato kamande kanduang onde mande dangakan mola pado marasai kini tinggal di rumah pado mananam loba lambau obia kasawi ditugakan pado manangguang hati risau obia nagari mbo tinggalkan izinkan ambo pemarantau tuang batamu ayah kanduang untuang lebat tamu ayah kanduang cuy itu bana menyolai kini apa gunonyo awak tinggal di rumah owan duang berang gaek la berang patui sekolah tak sekolah dia dan cari ayah kanduang cuy itu bana menyolai tentukan sayang kanan kayu cuy itu bana menyolai awak banse cuy koyo nyobuwe hari badaro dan nabi juo indak torantang panjang bana kini indak dan bilang masuk itu oh kini cuy kola demande tinggal mande jo eni dolu yo jo adik kanduang ambo selamat tinggal eni di rumah oh kakak mencari ayah kanduang kolai batamu abawa olai kesanang juo oh di dalam hati yoni lai kesanang juo hati awak cuy itu bana menyolai elo-elo eni di rumah die oh jangan bamanjo manjo juo cuy itu bana menyolai kok lai abak capek batamu kadi bawa abak capek pulang oh eni Oma bakato mande kanduang inyo nak kanduang Zainal na jangan lewa lepe marantau iko baru nyole gadang waang jang laka marantau nang kancubo odi mande sakete nantakana nyo nak kini cuy iko la di waang kok nyampang waang pe marantau kok nyampang pai bajalan cuy tu bana menyolai kok nyampang
nyampang sakit nak dirantau orang sakit ko indak kabau be yo bedo kalau tak nampak dia dagang tajelo orang bilali ko jo lapi ujang orang kapan ni di mande indak kata jalang ande mulara lejang rupo iko dena nyampang merasa tinggal di rukini dirantau orang kabaan nasib mandeti tinggal ujang jauh dirantau orang kadi jajan demang kok dikisai siu jangan kaladang lai dia jabatan merasa isu jangan tagamang lai cuitu bana masuk itu tinggal selamat mande dulu itu bana masuk itu ketinggal mande kanduang ambo itu bana menyolai ari badaro oh abiyu ko enderaga indak taraga nambah maraga batang sampi indak ruang pucuk mudomu mudo oh ditaga indak kata taga nambah managa ayi liet tetaruang ambo paijuo nyomande izinkan ambo kabajalan kok jadi wa angka bajalan yo zainal joapo angka bakep yang bapiti sari minda joala oto kang seo jang joala ramas kang bali ditantu di mande kini odanga di mande jale-jale ala putri tali alang-alang putri nan tantang tarajunyo o idui nan indak mangapalang yo mande barang tajadi oka dicubo mande kini cuiko na di mande buliet tak buliet ambo payo ini tinggal dulu niatkan kakak selamat pulang jo pai niatkan bertamu kini kajo bapak cuy itu bana menyolai onde mande tinggal dulu onde ini tinggal dulu pulau talam pulau tarika ketiga pulau bentuk taji jawe salam ini ketinggal ambo barang ke hari kini kabalai piing calang soa masuk kualo ayah di bajalan tolong jodoh minta selamat no pulang bayi kesuwo jalan leka rambahan ke kita jalan kamalako suwo jawe karilaan yo kita iya iya mato cencang loba gulai sinangi di gulai anak padang panjang lawi sabak karang manangi bacare ria joga lombang singgalang yo kata dangaruntu urang babali inggo jalan nangkapai yo atirusu nanti hingga indak nak makan cuy itu bana maso itu hari badaro abiju indak torantang panjang bana kadem bilang candonyo kini ruponyo sama su itu sudah basalam nyoba jalan tinggal mabacui mulara buang indak pandan kabulang lai tinggal menangui korong jo kampung indak dagang kapulang lai olah turun sekali dari rumah ma'alun niat le sambil turun nang si janjan buruang si janjan nang katabang batung ke paru hujan jangan panen pun jangan nak dagang berjalan jauh anak orang di Marolabu ke pasar juo pagi hari turun janjang kini le mangalu kunun ko buki kanyoda
putui la tali alang putui nan tantang bingkai idui nan jangan mangapalang kota kayo barani pakai landekan duang Pajalan buyong seorang diri telita kata lete-lete ijo kacang menjalan di unjung tibo di loket oto pasa solo bermain inyo kadipasa cuy tu bana bujang zainalai Nande untuang takadiala dek Tuhan yo sadang manggarakan ruponyo apola kato sito karoto kajambi kece inyo apede motor tumanang kajang ngambi Oruponyo apo panganak kini bujang Zainal ko iyoto ka Jambi biya dituju rantau Jambi tapi kepeng kaongkos nan taado nambah kepeng sarimi ndak ruponyo kini masu itu onyo intay oto kabarangke kalau barangke oto beko biya dan cubo bagayu di balakang kok leka sampai ke tanah Jambi indah lama sesudah itu keniak sudah ditambah kini di pareso candonyo kini aye selender sudah dituku nyoban di pareso kesadonyo Pasisi naik ka oto masin itu ikini roda bageleng masalah padi nak ranggantiang pupui talatak di pamatang masin itu roda bageleng baka jakabi di balakang diopor candola di oto nama alun candonyo kini si Zainal bagayu di balakang iyo diombeng lah di balakang iyo di janjang lenang kanai di janjang naik ke tenda di sinan buyong laka bagatuang buyong seorang diri oto barang kini menuju resor le kota Jambi nama alun oto kini dari yang mandar yang kasih alui kaja le batu kete uni kasih kakak datang uni lagi saule lari oto makin dikelok makin kancang kesuwok jarum di kilometer de la moto le malarikan di jalan indak kita bilang di baranti oto masuk itu kalau baranti oto inyo turun dak olu kalau barangke no kaja pulo tatap bagaji di balakang di mano ayah wakini Ari badaro api juo sainggonyo tibo di marotebo di sinan mangkok tahu basurang kabagayui bakato cando sopiroto kasih tokar onde sitokar kemari mola siapo tu nam gayui di balakang mandanga katurpu itu kironyo anak kete nam bagayui baru nyotanyo di sitokar kamano muka suyati wa angkini mangamkok bagayui di balakang cuy itu bana manyolai kok mati wang siapa orang kini nangkang tuduh cuy itu bana masuk itu siapa orang nangka tahu cuy itu katonyo masuk itu nang sopir bakato pulo mengapo bagayu yang di balakang kamano niat hati wang niat hati pak baik ka Jambi mangurekan untung badan awak cuy ko nasib pak anak dagang nyopak di bangku bakepeng awak tado ya foto kadisewa mangkok cuiko nasib diri pak
Ari badaro abi juo indak dirantang panjang bana kini maalun cando sopiroto lai penyayang jana ketek lai pengasih jorang dagang kini cuiko lai diwang naik lawaang kate oto jangan waang basi gayu juo ko iyo pai pika jambi jangan olah naik kini nyola duduk di atas bangku lah sanang di dalam hati di mabaranti pesisir makan nambuyuang lah makan pulo sopir tu mama bayikan dalam moto malarikan kain cawu panjang sembilan lepuk terampai di tarali dalam mo lambek di jalan masuk di resor kota Jambi. Oco itu bana menyolai indak ke kita rantang panjang Osainggonyo bakato ke sopiroto Terima kasih pak banyak-banyak Gunung Kulam sudah dilelang Rajo di hulu manobatkan gunung apa indak kehilang Sudah dibuhu dikabekkan Kini cuiko lah di apa Biambo tinggal di siko dulu Pailah pak ke manambang ke kota Padang Biambo sainggo Jambi ko sajo Kato sudah kini nyoagi makan Sudah makan Oh buyuang bajalan Oh Zainalei Nyocari karajosinan Abi malam baganti malam Kadang lalok di kaki limo Abi hari baganti hari Cuy itu bujang Zainal Bapak dicari tak batang Iyo di resor kota Jambi Ruponyo kini kadang lalok di kaki limo Cuy itu nasib O Zainalei Adolah pado satu hari dapet kaninyo kamanggale es Cuy itu bana menyolai Ari badaro abi juo nyocubo manggale es tuma di kota Jambi Kadang dapet ramas kadang indak Cuy itu kamangale es Cuy itu bana masuk itu abak dicari tak basuh Olai ko ado abak di Jambi bae Kok sentano abak di Jambi tamui laba badan hujang Oh baju buruk Sarawak cabi kok diteke anau dirimbo buninyo dangkang kabadangkang indak sakete do hati bo baju cabi si rawa sempang Oh baju cabiak sirawa sempang Cuy itu bana menyolai ndak tabado mamangati Cuy ko jini Oh panangguangan Oh Cuy ko untuang badan diiri tuane Ruponyo sama so itu indak kaki rantang panjang Ruponyo de untung taka dialah banyak orang menjojo lampu neon masuk itu di sinan buyuangnya tinggalkan manggale es masuk itu lampu neon lekanya coba pakai garobak manggale lampu neon tuane
diambil tu mah di toko bapaknya. Cuy itu bana bujang Zainal masu itu. Dek tidak macam basuh. Dek bansik ke di kawo juo. Dicubo manjojo lampu ilie kampung. Dicubo manjojo. Malun bujang Zainal Male lampu neon tio Ario. Gak banyak lakunya di Zainal. Sabanya itu anak buat kadai. Sabanya itu anak buat toko. Gak rantiang lakunya kini di Zainal. Gak banyak baju abali. Cuy itu bana masu itu. Indah torantang panjang bana. Biari yo kaba ganti hari. Bipakan dan kaba ganti bulan. Oh abak dicari tak basuh. Adik di ruang-ruang mato. Mandenan indah bisa dilupakan. Tabayang ranah kampung orang Solo. Kocoi ko lamu di kota Jambi. Balun kabatamu doeni adik udah di oh abak awak dodi oh alun kabasuh adik awaknya alun kabatamu do adik awak. Cuy itu bana menyolai. Di mana kola bapak kini kita tinggalkan bujang Zainal. Sadang menggale lampu neon. Ion duk samang toko bapak inyo. Kini to bilang candonyo Sabarudin. Kini dan bilang oh masoi onan sainggonyo sama so itu hari badarok le abi juo. Indak torantang panjang bana tumpak di buyuang Sabarudin. Yo nuk samang toko gadang. Kadi pareso toko di Palembang. Sudah di pareso di Palembang. Nyopai pulo nang ka Jambi. Kadi pareso toko di Jambi. Apo bana nang kadi pareso sianan. Banyak lakunya kini dia nak gale. Dape adi hari kini. O ruponyo diimbau cando anak gale kasadonyo di tasabui bagai kini tu masih Zainal. Cuy tu bana menyolai baju buruk Sarawak buru abu panjang badan lakurui. Cuy tu anak tu main dak tahu uruskan namonyo. Ruponyo dicatat cando kasadonyo. Tapi nampal yang banyak baju abali anak gale. Iyo kan bujang si Zainal. Ruponyo kini masu itu bakato candonyo nduk samanggadang. Iyo kan buyuang Sabarudin. O kini cuy ko mola diang Zainale. O sanamo bana jo anak ambo namo waang nana ambo banamo pulo si Zainal yuang
di mano kampung joi laman di mano kini tempe tinggal po sabab pai marantau curak-curaikan bagi ambo bilang bilikan bagi badan nak sanang di dalam hati nak sunyi dalam kiro-kiro Zainale. O mandanga kato rupo itu mama jawab cando bujang Zainal aye mato badarai-darai onde apa dangakan mola hodanga di bapak jale-jale kalau itu nan ditanyakan awak banamo si Zainal kampung di daerah kini Pasar Solo Pak Oma alun lagaknya Sabarudin bakilek rupo sipatu teteleng topi di kapalo terpasang kaco mata ranca. O Zainal menangi menyampaikan otak kajui cendonyo Sabarudin kok yo di Solo kampung waang sekampung bana mola kironyo kampung apa di Solo pulo jang mangko ambo bam kini pai marantau de ula banse untuang diwoco itu katonyo manyolai pemandanga katorupu itu ko iyo di Solo kini kampung jang siapo namo mandewang siapo namo abang jang menangi cendonyo bujang Zainal londe bapak dangakan mola kalau itu nang kaditanyo awak kana anak dari si ani marhambo baradik konyo sorang sieni namo adi ambo nepa ogae banamo tumagi ni gai ambo o iyo banamo Abdul Qadir o anduang banamo si Nurjana ko bapak ambo kini banamo Sabarudin ode ulama pak mencari abak sampai kini abak tak basuh mangkok karantau badan ambo mapak ko indah deula mencari abak kandung balun marantau badan ambo tinggal di kampung kini buru untung mande kaniyo banse pulo anduang berang gae mo berang letuan emang kok bo bapak kambo cari ko bana kato anak kandung tesiro darah di dado iko anak kandung awak ko iyo Zainal ko iko anak kandung awak indah tabado mamang hatinya sabui namo padusi awaknya sabui namo anak inilah jale baso anak kandung indah tataan lai di Sabarudin pinsan di sinan Sabarudin lah bagian langsung pinsan inyo di sinan indah tataan lai di hatinya ruponyo kini berang nak buat toko yo kapado kini bujang Zainal oleh yang pangakan nuk sama ngambo cuitu katonyo kini ko nuk sama ngadang ambo mangkok pinsan inyo di wang-wang yo indah kabautaknya lambin kini pajako kini dia nak buat toko cuitu bana masuk itu barangke wang dari sikoko tang barangke risiko dan bunuh wang hari kini Ota paso Zainal balangke dari sinan cuy kolan nasib obae oh anak abak oh di mano abak yang kini oh arok menggale lampu rupo iko dapet kene usir rupo iko kamano abak lebae oh kau jangan cari obae oh japui awak ba japui awak coy ko nasib anak abak mabak arokan ko le dape ka bali ramas kini nak buat toko nak laberang kamano ujang oh pai lai la bagi ane
Rupanya kini masa itu dibawa candonuk samang ke rumah sakit sehingga diubeknya di sini sampaikan sadar masa itu. Dibawa balik ke toko satu tibonya di toko berkata sekali kanak buah di mana bujang Zainal tadi itu nana-anak tu kontan nambo. Oh diimbau inyo babalik diimbau cando si Zainal kemari waang imbau balik di nduk samang cu itu bana menyolai. Oh satunya imbau di nduk samang rupanya berjalan candonyo si Zainal menuju toko nduk samang kadang balun tantu maso bapaknya di dado gumantar tulang pesandian tagu maruk darah di mungko itu bana menyolai mandanga ketarangan dari Zainal indak tabado mamangati iko mungkin anak kontanawa itu bana masu itu maliek kini kepada anak baju buruk Sarawak cabi abu panjang badan lakurui buat panjang badan lakurui maliek laku anak kandung pinsan di sinan Sabarudin sampai jatuh ke bawah itu bana menyolai maliek lu samang pinsan laebo pareman dalam kadai laebo inyo kasadonyo itu bana menyolai ampang akan kini lu samang ambo mangko empinsan rupoiku diusia candonyo kini menyolai bujang Zainal barangke wang dari siko wang cilako hari kini wang nanindak le manusia anak mi caca ang si mi caca anak singi yang angi rimbo anak mi kata ang kabiang hutan buayo dari koi diwa ang cuy itu ketonyo masu itu pemenangi Zainal barangke dari toko de ulah mencari abak mengkok cuy ko badan awak anta di mano bae abak ujang abak di mano bae oh abak awak cuy ko nasi badan kambonya bae sehingga dibawa untuk samang ke rumah sakit sehingga diubek candonyo kini sampai sehat candonyo Sabarudin kababali lah sadarnya masu itu oh tolonglah imbau balik Zainal tu satunya imbau di nak buat toko kababaliknya cari buyang Zainal sehingga Zainal dah akan molawaan diimbau balik di nduk samang satu bajalan inyo kini nantali tak telete-telete yati bori cubo kapal upu di gara alam di pancuang kalam lali yang takkan beraso indah di tanah alam baru ya bumi le pijakan indah tabadole mamang hati satu tibo inyo di toko oh satu maliek kanduk samang anak dirawak joi matu ondewa ang la Zainal anak abak ikon anak abak lejang oh kontan waang lejang oh merasa yuo waang sajak peninggal abak mana oh mujue capek abak basuh mati oh indah sansai badan ajak oh laila disiko waang basuh majang oh ikon abak kontan waang majang merasai saja oh tak jawab abak lejang badare-dare cuy ko le nasib penangguangan odem
hilang cendonyo kini mengapo ang sampai kemari dan mangko ambo sampai kemari oh gaek berang duanglah berang mangko awak sampai kemari besi gayu awak joto dari rumah mabae ulah mencari abak awak ba oh de ulah mencari abak kadua ko adi ambo marasai tinggal di rumah kadang makan mabae kadang indah abak lah kayo rupo iko onde marasai bae oh batingan mabak oh adi marasai batingan oh marasai bana oh saja bacarai waya dak ondunyo mayakan ode abala basuo mabak kini de bapak lai urang kayo cuitu bana menyolai kini mari pulang ba kita ke rumah bae oh japui ande ba japui ande ba oh bae oh indah dirantang panjang bana kalau kepulang bisa saja mana kini tapi tunggu hari tanggalnya tunggu saja olai kepulang mana Ari badaro abi juwo dibalikan anak tu baju maso itu dibalikan cendo sirawa disuruh makan cendonyo kini sanang hati betamu jo nak kandung dak tabang ngadoh oh jangan oh rambut nak kini ke digunting pedia saja rambut nak panjang nak cuma badan yang saja kanggapuan bezainal yo na labat tamu jo bapak inyo nalasanang di dalam hati gilo jo sedan naik ke toko itu karajo lesi zainal sanang hati ndak tabado tarang hari tarang dek bulan nang kaili hari lasanjo sanang hati sanang pikiran nasib adi tekan aju di bahoraon tuma di bapak kanduang inyo sampaikan kini ke Palembang sampai ke daerah Tanjung Karang nyo bahoraon kini nang ke Jawa itu bana masu itu ado lapado satu hari bayo iyo jo nak kandung onde zainal dangakan mola danga diwaang jale jale kok kita pulang ke kampung lejang danga diwaang dikatokan to pakai baju buruk Sarawa buruk mana kita manampu daerah Solo jangan kok tibo beko di Solo bapak kan iyo pakai tungke cuy itu katonyo kini waang na tukang iri cuy itu bana masu itu toko sui rambut di kapalo to uji juo oh gae waang jang Rupanya bakato kanak buah kini di Palembang apa katonyo maso itu karena ambo kepulang nang ke kampung tapi tanggal 1 kini iyo kan 7 lah kini kota Solo cuitu bana menyolai tanggal 1 tiba di Solo agak saja barangkek dari kota Palembang
barangke jo sedan dari siko tanyokan ambo di Solo bawa pakaian baju ambo cuitu bana manyolai sudah bakato di Palembang nyo barangke pulo nang ke Jambi satu tibo nyo di Jambi bakato pulo kini kena buahnya tibo di Jambi tanggal 1 dia agak masuk kini onan di Solo kini ambo dah olu pulang ke Solo iriangkan jotot kini di belakang tanggal 1 masuk ke Solo ambo nak menyamar pulang ke kampung bo pakai baju buruk Sarawak cabi cuy itu bana menyolai kato sudah yang salah sei bakato jadi anak buah toko masuk itu bakato pakai Zainal baju buruk Sarawak buruk dan dipakai abu panjang sama so itu dikusui abu di kapalo naik otonya dari Sinan dio kan dari kota Jambi ke menuju resore pasar Solo bertambah dandam di dalam hati mato naninda namu lalu malaki pulang lekana monyo orang itik kalason 8 maalun bus masuk itu maalun kalason ibu-ibu baabana bunyi kalason ibu ibu masuk itu oh ibu hati orang dirantau Sabarudin ibu hati nyoto menuju kini reso Solo indah di jalan lekito wetong cancang tangan gua cancang di tingkek tangan di tigo tingkek kalau di rantang namu panjang dia di punta nanyo pendek dalam moto melarikan masuk di Solo masuk itu baranti oto di sini gas kontak gigi di opor rem dipijak dan otot agak kontak dibunuh masih mati turun pasisi kasadonyo oh Sabarudin dah turun pulau 100 anaknya si Zainal nyo ambil cie tungkek kadondong oh inyo kan iyo nak raso pakai tungkek berapa tengkui masuk itu baju buruk Sarawak cabi abu kan kusui di kepala tangan abah di juju pulang ke rumah oh masuk itu nan Zainal anaknya galak-galak saja kini mengapo kolaya awak cuitu bana menyolai rupanya dituju rumah kini tu magai nyo yo ke rumah Abdul Qadir cuitu bana masuk itu satu menampak candonyo si Zainal satu menampak Sabarudin berang hati nantak tabado cuiko pulang wang dari rantau cuitu bana menyolai cogulai leng kitang diwo apa pai cuitu pulang rumah na jangan wang tingkek cuitu katonyo masuk itu barangke wang babalik cuiko kini bansewa ang indak kanamu dan manarimo doyong oh tapi ani marka manangi dirato anak doi mato eni dirao doi mato onde nak kanduang eni
na biarlah kayo ayah orang nak biarlah bansi ayah awak namun kena ayakan duan iko na bapak lena kontan ni mana nak ayah kontan kau na nan Sabarudin tarui ke rumah mandekan duang nyoyo ke rumah orang gaya nyo kini nyo duo jo anak nyo si Zainal animar nak manurut pulo cuitu bana masu itu hari badaro abi nak manurut pulo nyo tagakan di bapak kandung inyo dan kau kepai pulo kepai kau hari kini kau dan nabi hari kini cuitu kata bapak inyo tepaso bamanuang jo nak kandung nan si yang ini Sabarudin tarui mande satu tibo di rumah mande ruponyo dia ambil pangku cik seorang kini jo nak kandung marito mamangku tu mana ke belakang yo na nyo ambil pangku cik seorang nyo ayun pangku tengah sawah sekali ayun pangku nyo ruponyo badara tepat tangan nyo cuitu bana menyolai hari badaro abi yuwo indah de rantang panjang bana nande bilang sama suitu ruponyo kini onde nak kandung kini maalun mande nyo Sabarudin berapa saja kaban si anak namun mande indak kaberang namun kan anak awak juga cuitu bana de manyolai indak lama sesudah itu kira kan hari pukul 2 balik siang hari nan sedang tengah hari sedang memuntak bayang-bayang sedang karami di tengah balai tibola motor 2 buah nancik dari datang Palembang nancik dari kota Jambi cuitu bana masu itu nyotanyo di mana rumah Sabarudin kok Sabarudin rumah ranggainya dari sinan iyo di sini rumah ranggainya dalam daerah kota Solo cuitu bana menyolai naninyo pulang dari rantau baju buru Sarawak buru ayo itu kini nengka kami cari cuitu bana masu itu takajui mande menyolai satu tibo sedan 2 buah tetagak sekali di halaman rumah mande cuitu bana masu itu menggigi candonyo mande kandung di mana rumah kini nusa mengambo siza kini Sabarudin anaknya bana mosi Zainal cuitu bana menyolek kalawinyo Sabarudin sadang mamangku di belakang cuitu kato inyo kini nyoturi cando di nak buahnya nang ke belakang onde mangapun nusa mangkini macam-macam saja nusa ngambo Sabarudin lagalak saja cuitu bana menyolai kami membuat sandiwara makawanei cuitu bana menyolai kini mandi lenu samang iko pakai nambo bawa cuitu bana le menyolai hari badaro abiyu Dato rantang le panjang bana kadem bilang candonyo kini ruponyo sama suitu hari badaro abiyu sudah mandinya memakai lelaki baju naranca sepatu rancak nama pakai bakilek rupo sepatunya tetel yang topi di kepala terpasang kacamata rancak Robinson merek sepatunya Robin Hood merek topinya buat taluan nagari nanyo pakai cuitu bana manyolang ai nak tangguh lagaknya kini hari badaro oh abiyu
mandekan duang cie kini Sabarudin menyopir maso itu nyojapui cando si ani mar nyojapui cando si ani mar di takajui candonyo kini yo barangke oto dari sinan sehinggonyo tibo di lama rumah animar takajui cando bapak jomande yo kan abu kini bapak Abdul Qadir indak dirantang panjang mana kadem bilang candonyo kini sedang siapo nala tibo kironyo kini Sabarudin diatenyo onyo imbau cando si animar animar ka mari kau lai tabale cito-cito madie olai sampai onian atia waktu itu bana menyolai obakato kana kanduang mandanga junjuangan nama imbau onde nak kanduang enio nae penyuji bana wak diayah mana cuitu bana menyolai la cuiko banseknyo kami diayah bauji juo mana wak taruh kep yang banyak dona wak taruh piti banyak dona kini cuma cuiko nasi badan ibu kok indah tabah ibu menantikan mungkin kesansai badan ibu yona mande jo bapak lari ke belakang animar naik ate oto sieni anak kandung di bawahnya tibo di belakang bapak ke bagadu bakato cando mande kandung itu laki ni awak hendak diusul dulu ke diasanan awak berang kami nantu inyola kayo rupo itu atu apa kini panganati awak mandanga kato rupo itu menjauh sekali bapak Abdul Qadir lajale den tarabo kau 10 kan patut kau tagangkan tapi kini kau 10 kini letas sorong rupo itu apa katenggang pada nambo tepaso manggigi tunjuk sajo animar nyobao ke rumah le mandeinyo sarato ini anak kandung dela moto melarikan tibo di rumah le inyo kini nala sanang di dalam hati lesuni le dalam le kiro-kiro sanang di dalam hati ruponyo kini kamandoa inyo di sinan mandoa selamat masuk itu de inyo kini Sabarudin urang kosia wani mardangakan mola biar kau nyonan salah biar bak kau nyonan salah dan para luawak minta maaf cuy itu katonyo kini nenta panggang biar na angwinan tapi jak biar na ancu cuy itu bana katonyo kini sehinggonyo kini sama suitu nyimbau cando bapak kandung onde bapak dangakan mola cuitu bana menyolai onanta panggang biana angwin tapi jak biana ancu cuitu bana masuitu bianyo abak jangan salah bia mande nyo nambe berang pak cuitu katonyo kini jangan upi dia giroso sehinggonyo la sudah orang tu maafkan cuitu bana menyolai la sudah salam basalaman cuitu bana masuk itu ruponyo inyo balik ke Palembang nyo bao cando si animar sehinggonyo dek lamo lambek di jalan iyo kan tibo di Palembang sanang hidup inyo di Palembang bakada inyo di sinan tinggal animar di Palembang iyo jo anak kandung inyo sieni serato si Zainal di sinan Zainal basikola cuy itu bana masuk itu kalau kan kini Sabarudin kadibilang kadang-kadang tibo di Jawa kadang-kadang ke Tanjung Karang kadang kan kini ke Palembang sampai ke Jambi masuk itu denyo la baelo anjo bapak mandenyo tiok bulan pakirim tibo ke Abdul Qadir tibo pakirim 100 ke mande kandungnya Sabarudin coy itu yo bana menyolai sanang hati ndak tabado bau reh raso kiro-kiro
Anyui labamban dari ulu tak kotak-kotak di tapian sehingga iko mula cerita kodolu nak samo sanang perhatian. Kok le ado semua di ladang pasar membali badak kok le bau mu sama panjang oli ka toko nan salina. Nak orang diampe angke ke pasar jua patang-patang di kapulang wabali badak kok lai taniat dosa nak suk nak baralik. Okok tadaga dirabak sinar padang liek ke toko kini nan salina. Anak orang dari Salido ke pasar dua pagi hari kok labi curito nanti enggak kok ditambah karangan pae. Oh cie lai risau lai piaman urang marah arah tabui irang buang kalawitan barena putih kan simpan manangi tanah manurui malang tagah ladegoni bajaitan oh sansai lai tagah ladegoni oh bajaitan sambi bulan tanam pilade lakuni tamu narindi di sansai badan banyo kini nan ko rindu pandangi la bulan nan ko ayat badan batamu salina di sansai badan di banyo kini anak orang diampe angke kapasadu ne bali badan kanduang di sansai badan di banyo kini koletanian lana barale jali katoko le sisa linan sansai badan di manyo kini malang badan bacarai panjang kaminan dari lasinar padang padendangnya sini si Basri sansai badan kini si Basri Rumi ibana batenggang seorang salina ingin batamu lai di kanduang di sansai badan di manyo kini
di tamani sumani manda dodulang di kanduang manda dodulang sumani tamani manda dodulang yo di manda dodulang awan wara ditangisi nang kanduang inyo jauh la jauh di rantau urang tamani di rantau urang inyo jauh oh di rantau urang nang kini di rantau urang anak urang baru balantai tamani nang kabalai ari la pagi oh di ari la pagi sari lo urang nang kapandai nang kini mau beluko di dalam hati mau beluko tamani di dalam hati di kandung di dalam hati